Kemana tuh abangnya ya? Ya dialah, kena tipu lagi aja ini gua mah. Zaman sekarang orang baik langka amat ya. Jadi nih diceraiin gua sama bini gua. Sama aja udah jatuh ketiban tai kebo. Yah, dah lah. Apes banget gua kena tipu sama dua penipu kelas teri. Jadi dah, gua pulang dicerain ini sama bini gua. Kalau agak bawa duit, gimana ini yang ngotakinnya? Hai Lai, kau ojek online ya? Ya bang, saya ojek online. Kau bisa antarku tidak ke Pangkalan Togel? Wah, ini kesempatan gua nih buat nipu nih orang. Udah saatnya gua jadi orang jahat. Bisa bang, bisa. Tapi agak mahal bang ongkosnya. Memang berapa biaya ongkosnya? Sekitar 500.000 bang. Bah, mahal sekali. Seperti naik pesawat terbang saja. Iya bang, soalnya jalannya rusak bang. Udah lama kagak dibener-benerin. Udah gitu kanan kiri jurang bang. Butuh pengemudi dengan keahlian tingkat tinggi seperti saya bang. Kalau salah dikit bisa-bisa masuk jurang kita. Kita? Kau saja bersama kerbau. Ya sudah, nggak apa-apa, 500.000 aku bayar. Kebetulan aku habis tembus 4 angka di sini. Akhirnya masuk juga dia ke jebakan tikus. Oke, berangkat. Bang, ngomong-ngomong, mau ngapain ke Pangkalan Togel? Mau bertemu kawan-kawan perjuangan Togelku, Lai. Mau ngecek nomor buat Hongkong nanti malam. Memang kau mengerti tentang Togel? Ngerti dikit-dikit, Bang. Kebetulan semalam saya ngimpi, Bang. Wah, mimpi apa, Lai? Mimpi di cepok banci, Bang. Bancinya laki atau cewek, Lai? Lah, yang namanya banci mah pendialungan, Bang. Nggak cewek, nggak laki. Terus berapa kali dia mencipokmu? Kalau nggak salah, 3 kali, Bang. Terus saya minta nambah 3 cipokan lagi. Bah, doyan juga kau banci, Lai. Habisnya cipokan banci lebih berasa sedot tanah daripada cipokan cewek. Benar juga kau, Lai. Emang pernah dicipok banci, Bang? Nggak pernah, Lai. Tapi dulu aku ini banci yang suka nyipok-nyipok. Buset. Berarti abang banci ya? Itu dulu, Lai. Waktu Belanda menjajah negeri ini, aku terpaksa jadi banci buat melayani Tuan Menir Belanda. Tapi sekarang udah tobat kan, Bang? Sudah tobat lah aku, Lai. Paling kalau ada kesempatan saja. Buset. Pantas saya kayak ada yang mau masuk ini. Ujungnya aja, Lai. Kagak apa-apa udah. Yang penting pulang bawa duit banyak. Nggak, yaudah nggak apa-apa, Bang. Yang penting badannya jangan, Bang. Ntar melodot pantat saya. Oke, Lai. Udah sampai, Bang. 500.000 ya, Lai. Enak aja 500.000. Jadi 1.000.000, Bang. Bah, kok jadi 1.000.000? Lah, sama yang masuk-masuk tadi palanya dikit. Gimana kau, Lai? Kau juga menikmati kan? Sama-sama menikmati, harusnya nggak bayar lah. Menikmati mata lu dicangkok. Abang menikmati, saya tersiksa. Udah cepetan bayar 1.000.000. Kalau nggak, saya teriakin Satpol PP nih. Ya sudah, ini aku bayar. Nah, gitu dong. Jangan mau makainya doang, tapi kagak bayar. Dikira saya cowok apaan? Ya sudah, aku pergi dulu, Lai. Kapan-kapan kita ke hotel Oyo, Lai. Buset dah, kurang. Kagak apa dah. Sakit-sakit dikit, yang penting pulang bawa duit banyak. Bang, abang tukang ojol ya? Iya, Bang. Saya bukan ojol, Bang. Lah, kan saya kagak nanya. Lah, kan saya ngasih tahu, Bang. Kali abang mau nanya. Lo mau ojol kek, Ultraman kek, Power Rangers kek. Emang gue peduli? Saya juga agak peduli sama abang. Habis ah, lu nanya tadi. Ya kali abang mau jawab. Buset dah bocah, ngajakin duel ini. Marah amat, Bang. Saya kan cuma nanya. Hei. Ada apa ini? Ini, Bang. Abang ojol mangkal di sini. Udah saya bilangin gak boleh mangkal di sini. Masih mangkal aja. Buset dah bocah, kagak mau buesan tuh mulut. Kagak, Bang. Saya kagak mangkal. Kamu jangan banyak alasan. Saya yang punya kawasan di sini. Jangan macam-macam kamu. Kamu mau saya bawa ke kantor pos? Maksud saya bawa ke kantor polisi. Lah, jangan, Bang. Tega amat, Bang. Kalau nggak mau saya bawa, cepat bayar uang keamanan 1 juta. Buset dah, jangan, Bang. Saya kan kagak mangkal, Bang. Saya habis antar penumpang tadi. Ya udah, kalau nggak mau saya telepon nih kantor polisi. Sekarang biar kamu dikandangin. Janganlah, Bang. Kita kan sama-sama cari makan. Saya nggak cari makan, Bang. Saya nyari duit. Rambut mangkok. Lu diem aja lu. Gara-gara lu, gua apes nih. Mau nih, saya bawa ke kantor polisi. Jangan, Bang. Ya udah, kalau nggak mau, bayar keamanan dan kenyamanan 1 juta. Jangan 1.000.000, Bang. 100.000 aja dah. Gimana, Bang? Buset, kayak ibu-ibu lu, sadis banget nawarah 800.000 net. Kalau nggak, saya bawa ke kantor polisi sekarang. Ya udah, Bang. 800.000 nih. Nah, gitu dong. Ya udah sana pergi. Apes banget gua hari-hari ini. Mana bagian gua, Bang? Nih, lu cepet. Buset dah. Gua kan udah acting maksimal, masa cepet? Bagi rata lah, arang 400. Lah, gua kan yang punya rencana buat ngibulin ojol. Tapi kan gua sebagai pemeran utama, masa cuma cepet? Buset dah, ada apa nih lu ribut berduaan? Kagak, Bang. Ini anu itu, anu. Buset ya lu, ngomong au au au, udah kayak fakir ketujuh lu. Kayaknya gue mencium bau-bau penipuan ini. Eh kau, ngapa lu lagi pada ribut-ribut ini? Ini Ing, gua kan habis nipu ojol 800 ribu. Masa gua sebagai pemeran utama dikasih cepek sama dia? Nggak fair lah. Bener kan dugaan gua? Ada bau-bau penipuan. Eh lu berdua, gue bilangin nih ya. Lu kan udah pada tua, ngapain nipu-nipu lu? Inget mati lu. Tega banget lu sama bang ojol. Dia nyari duit capek-capek. Lu enak banget tinggal nipu. Habis nyari kerjaan susah banget, Bang. Iyalah, orang lu tidur, makan, berak, terus tidur lagi, berak lagi. Siapa yang mau ngasih kerjaan lu kalau begitu? Bukan nyari kerjaan yang susah, lu nya yang males. Tuh, dengerin kata Duer tuh. Udah sini tuh duit ah. Gue balikin ke ojolnya. Kalau enggak, gue laporin lu ke polisi atas dugaan pencucian uang lu. Mau lu di penjara? Lah jangan, Bang, saya belum kawin, Bang. Makanya sini tuh duit. Gue mau balikin ke abang ojolnya. Soalnya itu ojol langganan gue tuh. Yaudah nih, Bang, tapi jangan diposting di medsos ya. Ntar follower saya pada kabur lagi. Eh buset, follower baru 5 aja pakai belagu lu. Itu juga malu, baba lu, sama ngkong lu yang lu suruh follow. Udah, lu tenang aja. Ayo Wer, kita cari abang ojolnya. Gas air mata, Ing. Ing, nyari bang ojolnya kemana nih kita? Buset, emang lu kira gue serius tadi, Wer? Lah, emang tadi lu kagak serius? Itu cuma acting doang, Wer, gue. Biar duitnya beralih ke tangan kita. Buset dah, gua kira lu udah jadi orang bener tadi, Ing. Cocok banget emang lu jadi artis Hollywood. Yailah, masa kalah singa lawan dua tai kucing. Singa siapa, Ing? Singa gue, Wer. Kucing siapa? Kucing dia berdua. Kalau tai kucing? Tai kucing lu, Wer. Eh buset, gua kebagian tainya. Yang penting kita depo, Wer. Kalau begini, apa boleh buat? Ayo dah, gas setengah kilo, Ing. Ya, dah lah. Duit kagak dapat, pantat gua melodot ini.